Son muchos los hogares, como el de Doña Dani y el de Doña Mayra, que están felices porque embellecen y remodelan con los mejores diseños de Carpintería RD, empresa líder en el Bagre por su calidad y cumplimiento, reparación y fabricación de amoblados, bellos estilos en cocinas integrales, ventanas, puertas, closet y todo lo que usted necesite a su gusto. Compra y venta de madera de excelente calidad, entregas contrarreloj. Encuéntrenos en la entrada del barrio La Vega. Atención personal de Jesús David Díaz. Carpintería RD, orgullosamente a su servicio.